Бүтүгүн болуктун эхеге агастык ден подкаст берни көрөгөйт. Бүгүн студияга Левин Максим Березин орноттон түйкүндөн туунан бүгүн кепсетебиз болуп өтөр. Нучулет такка мошенничество. Бүгүн бияка ылдыттык келле Сахар Республикатынын иш жылага министерствитин терэхнак буруй оңоруну селестелир час начальнига, онна юстиция полковнига Леонид Николаевич Николаев. Здорово, Леонид Николаевич. Здорово, здорово. Жоттон бары биле көрөхөтжөбүт бу келеңге кемге осуянан сүрүндөн телефоннан де телефоннан албыннаанар бу колоур алтта ый түмүгүнөн хылаңара кула деп хылаңаран түмүгүнөн колоур 500-тен такка миллиондон такка жөнү албыннылар эбит деп атта бу мошенниктер дем болор эбит те түкүттөр отон бул бүтөй кылдарга улук эбетилер немалара даганы эбит турар ыйттан ыйдеби курдук куруктура улартаннар туура тупсараннар араганайдан жана албыннан катчыбоотун ураллар бу агыс ыйыт түмүгүнөн болгона орбут катчыларын суммата 700 миллиондон такка болла бу агыс ыйыт тургунан билгенибизче бу төт ый тургунан кайдак болорусу билбейт бул ирим болгона буже агыс ыйга үрбө үч жылакка 700 миллион эте быйыл болла гана 700 чордонча миллион болла борбут катчылары улата хитте ары бар да ситен ары баран жондор даганы элбедилер никирен бери жондор немаларын ийен туптупсара турар болгондар анан атөми даганы кулубур көрдөккө хиттакка үлө бара курдук те мандык жонтон херениң манар ыймаң онно кирен бериман баан лехеттерибеттериинде хин информация барар курдук даганы жо того жон кирен берери бу онтон жон кирен берериден эти түкүттөр психологияны логочуду көрөтөлөр бул бүтөхек жылларынан була бии даже биле тутулуп жанар специально үйрөтөлөр дилдер психологтор кайдак жанар гыты кепсетерге аны хамай кыйылдары дегенче ыксаталар барата бу билгин боло турар билгин кыны ханада улук түргөндүк кыны ханада деген аны жон өйө боло байылан калар эмнегананар була кирен берелер эмнекендер эпиттерин бардын толору жылдар даже бүтө кемге болло аны телефон атылгандыктаралар жондорго сберпей дегенде приложение туталар аны булар атын iOS программаларга булгана кыйын турбат онтон андроидтерге турар аны ул токтор жондор булгана телефондор бул кыйын турат арбат дейлер аны кийиндер албыннатандар булгана ул даже андроидтер атылгандыктаралар телефондор аны самсунг токтору мирпей дени установкалардан баранар ул катчыларын ийин ыттыралар даже ондукунан өйдөрүн байылар атон колубура бу жигинен кихи улата бу албынны жондор бат да албынны жон хылы группировкалер була да группировкалер өксүтүгөр булгана о жондор россия границадан тагар баалар ото билерби курдук улкан событиялар боло тураллар де аны өксүлөрү украинага алыроллор онтон эриэлилер ул ийин болгона даже биле мвд үлөтү ыйтан катчыны ийин төттөрү оорулуук катчыны төнүндөрөргө улук каракан тоодакка катчы границатагыр баран калар түргөн батып моментально ул ийин болгона самый главный кирен бирими ханада отоулата колобур бу албыннаачылар бу кихи туунан информация коюлар була дебет да бу кихи туунан бартын билер бул албынга кирен сөптөк кээбиттүү деген килер үйрөтөлөр ийин болак так да бу кихини элдеттен үйрөтөлөр онна эриэлилере деген өксүлөрү биле пенсионный хастак жондорго эриэлилер экономика статистиканы көрдөккө в основном 36-тан же 10 хастаргардылы түбээлилер жондор ото үлөлиидер жондор аны кимдерге то данныйдар баалар жондор кимдере аны ул ото руккаттан кантенер алалар быйла аны аттарын ооларын билелер
ондук анан эренер даже кандык баңы счёт барынын хоргор билдилер он мандык холура эге счёт такыт мандык баңы онтон бу бе служба безопасности ревит бу эге счёт кыта там билген катчыта ара туралар анан ыксаң бейбилигине яка счёт кытык потом ну улан көрөксүн ден он көтөрүлдөр катчына оттон бу албыначылар булар устук баго болгон эден ар бунун курдук аны Каддах була ты дуала ветер кистелингду, эй булар тохот крымит албустаргут. Антон албустаргут это бардан химбики кайнепет, мандакагас фирга, каддах тохниманнан туталдарын. Антон бияка МВД егер убакадем бар, управление бар без киберпреступностью. Кейнлер директаналар, он уголовный розыстар директаналар, кейнлер был оперативно-розыскное мероприятие тюми гюнен было она ол жену была нар тут она была нар следователерка галалар следователер разно то дело какое-то нар если с ним действием ролер доказ да не тюнен он была она самое главное урл вот качане тюми дерер гадин он по убитек турунан бу аспытыга уголовный розыстар мероприятия мораннор юрбетет миллион катчаны тупуттара. Дөрендердилер дейбек курды. Ото пока туттулар, онтан болу ана келин атынжалары көрендер комияннар, отан уже тоқтар эти имнек жайыгы төбес бичоннар катчаларын дөрендеректары суттым гүнен. Ола ата қолуыр албыннаппы кей қолуыр жылы арылылар түмегер хем бир бұл қатчатын бартын ылар Кыгылык болон эмне хепте? Оннук, то это кабыл ана хем бир эти түмүгү баратан суд турурар. Бу кээ бирөйдөк то, бирөйгө окту деген анын бакачына эти жайыга төс бүчөндөргө түндөрү бүт окту деген хем бир суд баарар. Анан пока элестей бар, анан элестей бекен суд болор, анан суд окейни бирөйдөк деп аны же качына түндөрүктөрүн айтып оннук. Уну толук кредитке колор тебетин бакачтын багар тон үттүн даганы да. Если кредиты лалар жерлерин отторан залог уруралар ин кире жандар баалар де. А эти нектар баалар ото хама улахан урулар деген 6 миллион курдук борбуттара бир кейттен аны ал эти төкүттөр кытта бийне деле курдук кепсеп биттер эте токто спецслужбалардан ревиттендер аны операция болор Украина утары анан ул ана бу кредит албынаанар кредит улаттыралар эмне катчанада мына катчанада дегендер аны ал жайыга төс битке даже үч кредити бүтө такастаганы миллиону онтон бүтө эгер тергени билен болла ана токтоп бүтөт бу кайдак айбакпа кредити ылага жагына деген ол барыта биле психологическая үле үтүмүгүнөн аны биле кепсетелере немалары улук айдан турур анан бул аны эти телефонунан эмнек кемере кредит деп атаганы эле кандай спецслужбалар редактерине де вообще эстемек кана да МВД ФСБ прокуратура номердери интернетке кеген баратка баалар аны эрени итеп коюп мандык сотрудник үлдирду окту деген мындай спецоперация бара турурду окту деген ондукунан эбеет төттүрү эриен биле канады бу кыжыктуу боло турурду окту деген спецоперация любой онтон эми бир муну түмөнү ребеттер болду айтыпатты бул фсб мвд туктар спецтугара төрөт бар болгон бидер элдер ону кирен бир канады улай ону эми бир туугара спецоперация боло туруп бул аны кандаганы сотрудниктер ребеттер туура надо болгон аны ыңыралар ыңырар да булактарына окуунунан уведомленияләр баалар повестка келектак урукту или бул аны эриендер официально мвд жетигер ыңыралар аны жана ол ыңырдактарына ол тийи канада онотон немалар же айда турар дедин колубура те картинканы айдакана инде телефонгар инден баалар де колубур кийден ол каддык кендер ондук злом дем болар бала нчалы телефонуна жатандар картагаттан качыштан алалар ээнден элбак серетий үлекелер то серетий информация ондук кыжык бардыбага мен түбээлигим боло элейин объявлениянан ону кыталар
Овраки атылы венден объявление тарар, она ула она тебе эн атылыр товаргин мен атылаван, она ула атылар бар була она билген. Яка ссылка барган, о ссылканан кирен була она тухтырган картан данный амбардан толырован, он там мен яка ол картагар качыны етем ден. Ну, жаннор биле атылын бағарар була она рыксылар, қайылар, олеген була она. Ссылканан киренлер, да, карталарын данный дырын бардан хурен берелер, амай главное биле CVC коттен карты кеннегер бар. Он уйн сурьеллар, код келлана бартан этем берелер, он уйн тюкеттер банковской карта доступ лаллар, где он тюхева аркатчина кредита на форме кинахтерен, тюхева аркатчина бартан установлых терен. А то будет Джон Холлор Банга, то базы все Банга вар буллади, он оттон сумыя инник есть берерикин, аме займ, быстрый займ инденер баллади. Оно тот толор буттара хандара тиен хэпту, хандара алджатан кирен булоқтарын хэпту. Ондық жон эме болалар бола. Қалда қатшыларыттан эме көрелдер бола. Бүгей батчаны берен хэпе өттен да. Қардақты бұл түйкіндер. Қатшылақтарын ең текендер білелер. Арағана источниктартан атылған алалар, или орын алалар. Біле кейбір преступлениеден бар де, оны вереден осына программа келдерінлер егенте, оның бандарттың ең орналықтырын хөп, или қандығыры туғыры үлейеттерче атылықтырын хөп, атын тұспа қатшыға дейіп күрдік де, оны біле личный данный дырын кем төхе қатшылаған ең дейіп күрдік, оны білектірін хөп оны. Оны тұстаға сәрігер тұғыры, бұл дұл Россия бартынан дұл бұл түйкіндерге кирен бері қадда, хақы әрігер әлбі құрдып дұл қаддақты бұрығын көрір болақына. Бұрығын? Дәуді ғайық нәлінен әлі қолыр бұл, ол мүліңі тие қолыр, қатшыларын ұрын берелер өтті. Атын регионларға өсі әлбақтар. Енікке түйен берәтілер, центральный районларға, регионларға олық әлбақтар, енік жалылар олық мүліңінен балылар. Ақайры әрі бол батақ. Амай бастықы жа немалары барды тоқтан еті центральный районлардан хағаланар, жау көнеттен қастығы болан баран ақайры керкеделдер. Оның бері ақайры бұл батақ. Антон бұл қолауыр ғырықтыр бидді-бидді тұлалар деп ұқты өкінділер. Оны сүрін тоқтарығар тейбіттері де ұқты үзделі министерсі. Сүрін бұл бас көш жағай олар жанларын тұппыттары де әбетер пака бидділен әрі тұталарды. МВД Тонкрук үліне оңыры тұрар. Жоны тұталар. Әнеге әппетім құрдық сүрін тоқтары болған әте төкіптер граница тағыр олар өксілері. Оның кендері тұтырға олық үддәқ ұрақан біліңе кемге. Атак әлірі ғылға сылға әгенше Татарстанға ең олар бұд төкіптері тұпып бұд. Ол білі әриер жанлар, қатшыны ұрытар жанлар че олар үйін барларын тұтаттан болған әте өткейіне сұтқы ұпып бұд. Басқыш жанлар. Да? Антан маңдық өтел орылдар, үйретелін жөнді болық сақтар бәді да? Үйретел жөнді, олары олығына кенлер ғылары дейінші үксе ғақайры әті. Тойдақы кенлер тоқтелдер бұл Дарни Восток өттінен қамына сүрдік, оның қағы қатшылары әрелбі қауыстенлер, олығын олығына ғақайрын жа қайылар әді, жөнді өрелелер әді, үксен ұғы әді. Ото бұл жа түйекін туғы дұған алақ кейіне. Тот білден тұра қатшылыр өрі болды әде. Аны хақалы ғаңырар үші бағай оператор деқі олардын. Түйекін оператордар бар бұл бұттар бұл. Күджағас кейі үші бағайды хақалы қолығынан қоластарын ең бартын көрілер бұл ғақ бұтта. Үші бағайды кепсәйін берелер, оны күджағас жон чарас ұйыл Жәттін әтіне үліне әппетін құрдық бәлімден әлілер. Үші қоласта, үшіде қаңарар жану, оның кейіне қайдақу бедейкінер жануыру талалар, өретелілер әрдеттен. Қайдақ әлерге, қайдақ кепсетерге әрдеттен текстерін еген бәлімден берілер. Габарилқы дейінлері, оның көрін олар оныр жа әрелілер. Ол қақалар дағаны бар бұл бұттар өт,
ну вот он меня вот на Казбиди районного видимо национальной республика ларнан он где миру имею вербуйда нар белая горлалар улох улоханули не таларинник где не таларга а то бу холовур тюбеспит тюкун тухтири то блин тура баяр таяр тугенна хачаланара воллади он там хамай сувос индиан онюрду оньяватту хаддара блин холовур им бир еле алах Эдердер болон үксе, ди? Үксулері эдер жаннар, оны үксулерин объявленінен болалар. Үлі күрдіне хазер жану. Обілі қатчы ораннар, қатчылары бақ болан ары үрдік хоғыз. Хамнағы кенергетелер, олі бары сөбілі хәділер. Оның хамай главный тоқтара жаны тоғылара қатчы өлірі өйіне. Қамнасқа өлілілер үксулері. Қамнастыра үрдік болу бола, өтті? Олық үрдік қамнағы... Бұрылғын күрдік болу, да? Қамнасқа әделер. Стабильне қамнас күрдік болу. Қамнасты ақтар. Онтон, әйте, бүтәхек кәмінерге инвестиция өтінен топып бұд. Ол кеге Қазақстанға тен үлі әуіт әді, оны кепсерінен ғылай же қасты тәсті ақ. Оны барыты қасты тәйінен ол оператордар, зуындыр жанар жа, оны қолар олар программистері, егенте барталық тәрілікті көптік үлілетелер. Қазақстанға? Онтон топып бұд бекене. Ол кеге ол ана әме объявлене бербет әді, оны объявлененнен бұл оны Қазақстанға ғырланы өретінлер ол төкін болырғы өретінлер жанлық қатшы ұлбыттарды инвестиция түнен. Оны тұтталары дейін ол білі программист ақтар, еген оның бұл оны телефондарынан білі дипфейк еген дейінен білі тұттанлар ғырайдан ұларталылар, қоластырын ұларталылар, жа оны немалары әдбағаты. Ол тұқы кей кепсерінен кене бұрығыңа олар бұд. Төйі қатшыны оралар, құтшымдан әдбақ қатшыны кене олар қамнағаны. Интересістәк болар бұл айын. Интересістәк болар, аға. Оныттан бұл биометрияға ең өттігірі ме келін алжыдан керендер қайыр болып тәлді? Технологияны дағаны, технология қайда тұрар еді? Технология қайда тұрар. Оны бүдәе кемнерге телеграмы алжыданнар кейкенін. Оны ол кейі қолаған генерируй данлар болағаны, ол кейі ататын голосовой сәпшене да жығыдар бол бұдтар, ол контактар ғар. Оны әче бұл қатшыған адайдым, түрген хосты, оны бұл реквизиттарға білген етем, ол реквизиттарынан қатшыны түрген хосты ғыт, мені қасын етем дейін. Оны голосовой үрдінесі видео білей тоқтары ұйталар, звоноқтары, видео запистары, оны білей запистылар, оны дефейктен болағаны ғырайын олардар. Кейі кейінен, оны білер кейін әрге тұрар күрдіға. Оны насамам дейлі болғаны, төкін олар болғаны, ғылар сырайын олардан. Оны ол түргені қатшыта үйт. Әтінне болғаны, ғамай, ғаламынай қайдақыны қаде. Төттүрі әрген білі қанады. Әмей қар еғе жүгітің дұй дейін. Бұ әнер едің дұ, бұ әйек қатшынады дұй дейін. Чоны білді кей, түбе әмбер бәд. Бірвек Оттон бастапқан оған оның алжыдан керендер. Қолдан мейхәме оның жүгас жамұттан қастады оның кәләді өті. Бұл туыра күйім жүгас аймағам. Идәңі түбесте мейхәме алысты көмілігін бәтші қашынды. Телеграммер бұл баққа арағанай мессенджерлердің кейі тұттар тұқтарын бартын ұзламы байдықтарын әп. Алата түкенілдер ол вирус ұйтандар еңін қайғылар болады? Вирус ұйтандар, оны қолар сылқы ұйталар, оны білбет сылқығанан көйеген. Көрдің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 д
Мен он көңіл бердің дағаны уже телефонға доступлау бар. Он на дебюте кемнерге уже ғыл болды бұлақ, эти госуслуганы ұзламывай дағанден. Қолығыра қаннығыра улахан мобильный оператортан сотрудник рейдім дейір. Бұл яқы қолығыра қатшы көліктәк. Онан болу ана мен әтірбін күнің, оны мен әттіқ мен әл күндіқтіне яқы қатшы түйеға дейділер, че 3-5 тұйынша. Онда он тұқтыра барды тұққа дейір, банк-банк қызға карта
это не, он там банковская карта не тельдер, у кого-нибудь там была она, то хоть это бедняк яка пароль кляла, он пароль это так не яка хочет ее, он пароль это тельдер, пароль для гаружа, хлопра сообщение на один ахтака на госуслуга танкелер, ну хлопра ярки ей была она то хоть была, мин оператор ты на ревенди сотовой компании, он сообщение госуслуга танкелер, он хлопра дик-дикти была где, он горохчонер Оксан Халандер Парулярни, Урулу, Сурула, Джервула, Этембирлер. Даже были сообщения госуслуга Танкеляна, был пароль, кем я ходил, это Менген, Руптахпулар. Он Ахпаттар, Джоннар, он разу пароль, это Этембирлер. И никак эти хамы, кем я ходил, это и Тахтарна, пароль, кем я ходил, это Мехканада, Эмбирите. Оператор был, банк был, сотрудник МВД, ФСБ был, имбирь, кинер, ханда, она пароль и паттер. Он на карте данных для меня берет хана. Он ну, самое главное, кем данный новый пат, эти госорганы. Он вот он, то, когда мы берем вообще качи доллара, хорьен, да? Когда качи тюхера, карта, он на хамине не тут тем раннер. Тебе контакты кирер, джунгу тебе контакты кирер немалара, и не качественно. Он был на эти банковские данные, ген эттинге имбир, кепсети имбир он натир. Банковская карта он телер, он не тенем я, питим курдугами пароль, это не денькелер. Он имбир эти тохта волон, кайдахта нема волон, кайдахта ану тюген волон, кем я хода ана бен картан данные, он келер пароллер, кем я хода лугат им я ханада. Ярьерки я каханда епат. Ну, то на себе да, короче, любители тихой, буманник, только не так, когда карстан, то на себе да, карстан, то голон, это хер, воротон, кадиктана, маленько, буберни, когда доктор на качеларен, то это на арбукурду, а смели, не те, уром, бери, джоннор, баллар, кредит, лава. То самое главное, рьер джоннор, курдюхилерин. Билбет чонгут көрдүүлөрүн кандаганы толурман госорганнар тенерер болактарына эбеет эриен билек көтөнөп мына көйлөлөрдү окту деген адрестерге да барга жек көтөнөп аны самый главное багыт личный данный дыргытын банковской картага данный дарын келер яка тилпүн мүтүгөр атанда устройствотор келер паролдору кимеха даганы телефонунан смс-кандан даганы кимеха даганы этимен. Самое главное его. Целью не только лашка махтана будет, когда гораштар, он это не имеет, кинега к тендрому эти апамбара, он еге, эме будет телефон, вот он олокоду бартен телефонга наван, он это кельбит серахтахогус мессенджер тен кельбит ссылкалар олохтен ариман, он это билбет номер гит эриддана дагана албата ордук, вот. Анаски бирига кырсык кадири.